Уггар хаза цӀераш а, уггар лакха сифаташ ду Цуьнан. АллахӀан сифаташах ду-кх гӀора а, ницкъ кхачар массо а хӀуманна тӀехь. И АллахӀ ницкъ болуш ву латта карчо. Иштта и АллахӀ ницкъ болуш ву стигал дуьненна латта тӀе йожийта. Седарчий шайн низамах дохо ницкъ кхочуш ву Иза, нахана уьш гур дарх тӀаккха, чӀогӀа кхерабана лийр бара-кх уьш. Иштта оцу лекха волчу АллахӀан сифаташах ду-кх къинхетаме хилар. Ша кхоьллина долчу халкъаца къинхетаме ву Иза, цаьрца дика а, кӀеда а ву Иза. Иштта кхин а Цуьнан сифаташах ду-кх таӀзар дан сихлуш воцург. Сих ца ло и къинош летош волчун таӀзар дан. АллахӀа цунна Ӏазап дала долийча, иза дӀахоьцур вацара цо. Лайш къинош летош хенахь, цо царна шен билгалонаш гойту, тоба дина уьш нийса новкъа тӀе юхаберзийтар дуьхьа. Сийлахь волчу Дала ма-аллара, оха бахка ма ца бохкуьйту пайхамарш билгалонашца кхерам тосуьйтуш бен. Ӏаламат йоккха билгало ю-кх вайна массарна а гуш йолу, жимачунна, воккхачунна, стаганна, зудчунна, къорачунна, мотт ца хуучунна, Ӏарбочунна, кхечу къомах волчунна гуш ю и билгало, хӀун билгало ю? Бутт лацар. Ӏарбой хуьлура ислам дин далий шаьш жехӀалалли чохь бехачу хенахь, шайн бутт лацар гича, кхералуш. Цара олура: «Цхьа сийлахь воккха стаг велла, я цхьа сийлахь воккха стаг дуьнен чу ваьлла», – олий. Вуьшта аьлча, дуьнен чохь цхьаъ хийцаделла олура цара. Амма ислам дин деанчу хенахь, элчан заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, малх лаьттачу хенахь цо элира: «Бакъдолуш, малх а, бутт а АллахӀан билгалонашах бу, цо цу шинца кхерам тосу шен лайшна». Беттан серло дӀаялар АллахӀан билгалонашах ю, нах шайн Деле берзийтархьама хуьлуш ю иза. Цхьамма алахь, вайна бутт маца лоцу хаа ма хаьа, тӀаккха хӀун билгало хуьлу цунна вайна кхерам тасарехь? Вай олу, нах и хууш хилар уьш кхерарехь совбахар ду-кх. Массо а адамашна хиъча, церан ницкъ кхочур ма бацара уьш а, жинаш а цхьаьна вовшах а кхетта, и билгало дӀаяккха. АллахӀа царна бутт тӀебожийча, церан ницкъ кхочур ма бацара и хьалаайба цхьа кӀеззиг а. Цундела оцу хӀумано вайна гойту и билгало юссург хилар. Адамашна оцунах долу Ӏилма гучу массуза долу, церан гӀорасизалла гучу йолу цуьнца. Цундела массо а лайшна тӀехь ду-кх бусалбанашна а, керстанашна а АллахӀе берзар. Оцу билгалонах хьехам а хилла, хӀунда аьлча оцу билгалонан чохь лайш дукха къинош летош хилар ду-кх вайна хьахоуьйтуш. Цундела массеран декхар ду-кх АллахӀе юхаберзар. Бусалба стеган декхар ду-кх бусалба воцчунна даӀват дар, и бусалба дине кхайкхар. Амма къинош летош волу бусалба стеган тӀехь ду ша летош долу къинойх юхавалар. Кхачам бацарехь цӀена волчу АллахӀа ма-аллара: «Тоба де АллахӀе массара а, хӀай муъминаш». Къиношна гечдар а, тоба дар а, АллахӀе верзар а адамийн сий совдоккхучух ду иза. АллахӀан гергахь лай даржехь соввоккхучух ду уьш. АллахӀан комаьршаллах ду-кх лайно тоба дина АллахӀе вирзича, цуьнан вонаш диканаш хийцалуш хилар. ومن كرمه سبحانه أن السيئات تبدل إلى حسنات. Шайхул-Исламо аьлла-кх, тоба динчул тӀаьхьа лайгахь хуьлуш долу хьал дика а хуьлу, цо къа латадалале хиллачул а. أحسن حالا منه قبل ارتكاب الذنب. Цундела хӀоранна тӀехь ду-кх и Ӏибадат дан дезаш хилар, и дера ду тоба дар. Де массуза долу ийман карладаккхар ду вай декхарехь. Элча хуьлура, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана мажлисехь 70 сов тоба олуш долу Ӏибадат деш. Цундела массарна тӀехь ду-кх халкъана ша зулам деш волчо и зулам царна тӀе дӀадаккхар, и хиллехь даьхнаш тӀехь, я церан бакъонаш тӀехь, я цаьрца йолу юкъаметтиг тӀехь, и доцчунна тӀехь. Шегара ледарлонаш йилийтинчо АллахӀо шена тӀедехкина долу парзаш кхочушдарехь, цунна тӀехь ду-кх тоба дина, уьш дан ма-дезза кхочушдар. Ӏосаллин, гӀопаллин чу вахана хиллачо, дегӀан лаамна тӀаьхьаваьзна хиллачо, цунна тӀехь ду-кх шен дегӀан хьесап дар а, шен дегӀ нийса новкъа тӀе юхадерзадар а. АллахӀан лайно тоба дича хазахета-кх, адамашна хууш долу хазахетарел чӀогӀа. يعلمه الناس. И дерриге а кхайкхам бу-кх адамашка АллахӀе тоба дар. Вайн массарна тӀехь ду-кх вай догӀмашна хьесап дар, иштта вайна тӀехь ду-кх АллахӀаца хир долу керла хаза дахар дӀадоладар. Дуьненан дахар доца ду, валар массо а агӀор адамашна тӀедогӀуш ду, адам деллачул тӀаьхьа, цуьнан гергарчарна цхьа кӀеззиг хан яьллачул тӀаьхьа вицло иза, цундела хьуна юьсуш яц хьуна ахь йина йолу хьан Ӏамал бен. Кхачамбацарх цӀенволчу АллахӀа ма-аллара, массо а са ша динчун закъалтхо ду. Вай АллахӀе доьху даггара тоба дар далар а, цуьнга вай дерзар далар а, вай олуш долу дашехь, еш йолу Ӏамалехь вайн ихлас далар а, вай цуьнан даггара Ӏибадат деш болу авлияашах дар а, АллахӀера салават-салам маршалла хуьлда элчанна а, цуьнан асхьабашна а, массарна а. وصلى الله وسلم بمحمد وعلى آله وصحبه أجمعين.